kohe maha. Oh, kui suur karu. Sõike korraks säigab siis. Jaa, ta on ikka väga suur kiski. No jaa. See on ikka käpad nagu sambad. Liha tükk on tema ees nagu sõike väikene šašlõki tükk. Kuigi nüüd ära 10 kilost peha. Kõdegi kõnib edasi tagasi. Noh, ega tuleb palju siin ruumi ära vist. Ei, siin on hea kore. Teda ei lähe, no ilm ei ole nii palavalt.